Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg hnov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Liab Hlau Hmoob Nto Moo kuj muaj caij nyoog los ntsib nej sawv daws. Xws li hais tias nyob rau ob peb hnub no tsis muaj sij hawm tsis tau tuaj ntsib nej tsis tau tuaj nrog nej tham lom zem xov npo zoo li yav tag los. Ces hnub no kuj muaj sij hawm me ntsis me ntsis no, yog li no hnub no kuv kuj yuav tuaj nrog nej sawv daws tham thiab yuav tuaj tham ob peb lo lus no rau cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub, xws li hais tias nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb los yog Suav teb, mus rau Thaib teb na. Cov kwv tij thiaj tias nej nyiam los mus tham hluas nkauj thiab los mus yuav poj niam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm peb no thiab sab teb chaws Nyab Laj. Hais rau nej hais tias kom nej yuav tau ceev faj cov kwv tij sawv daws hais txog qhov nej los mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau sab teb chaws tim peb no na. Rau qhov tias los rau 2019 no ces hais kiag tias txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj ces nyuaj lawm na. Ces muaj tej khub niam txiv lawv kuj tau poj niam zoo nkauj ces lawv kuj tso lawv poj niam tham hluas nraug, xws li tias tham cov kwv tij nyob rau sab ntuj tim ub tim nej no mas. Ces lawv tso tham ces thaum no yog nej tsis los puam chawj nej xa nyiaj los rau lawv siv tas zog xwb, ces puam chawj, lawv tus txiv kuj tsis hais cas na. Tab sis yog hnub twg nej los kiag ces nej coj lawv poj niam mus kiag tom npab phav pom los yog mus pw qhov twg na, ces thaum no lawv tus txiv thiab kwv tij lawv yuav tuaj muab nej txhom na cov kwv tij na. Yuav muab nej ntes nplua nyiaj npaum ub npaum no hais tias nej los tham lawv poj niam deev lawv poj niam no na. Qhov no na, rooj ntxiab no mas yog ib rooj ntxiab uas ua tau tub qaug neeg tshaj plaws na cov kwv tij sawv daws na. Twb tsis hais nej cov nyob rau sab ntuj tim ub nej, kuv tus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb los twb tsis yog yus tus kheej los lwm leej lwm tus xwb, yus pom xwb los yeej nrog chim thiab na. Ces kuv thiaj yuav muab coj los tham rau cov kwv tij nyob rau sab tim nej kom nej leej twg ho hais tias yuav los xaiv poj xaiv sev nyob rau sab teb chaws no los kom muaj qhov ceev faj. Ho cov kwv tij Hmoob Nplog los nej ho txhob chim txhob ntxub rau kuv thiab qhov kuv muab coj los tham na. Tsis yog hais tias kuv yuav khib qhov nej tau ib pob nyiaj los yog hais tias kuv yuav khib qhov hais tias nej tau poj niam zoo nkauj los yog hais tias kuv ntxub ntxaug nej es kuv tuaj hais nej na cov kwv tij na, tuaj muab nej rhuav na. Qhov no kuv tsis yog ntxub nej tsis yog khib nej dab tsi, tab sis kuv xav hais tias kuv muab tham rau peb sawv daws es peb ua qhov kom ncaj ncaj xwb, vim hais tias peb yog Hmoob na. Tsis hais tus kwv tij nyob rau sab ntuj tim ub los yog nyob sab ntuj tim no na, yog hais tias tus twg ho nyiam raug yus tus ntxhais lawm tiag tiag no los kom lawv ho xa nyiaj xa txiaj, txawm lawv xa ntau tsheej pob tsheej thooj rau yus no los kom lawv los txog lawv ho tau txais lawv tus txiaj ntsig rov qab mus xwb na. Es kom txhob muaj lub tswv yim phem phem, txhob muaj rooj ntxiab ruam ruam zoo li ntawd ua rau lawv na cov kwv tij Hmoob Los Tsuas sawv daws. Yeej vim li cas kuv ho muab coj los tham cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub thiab sab tim no? 2019 no nyuam qhuav nyob rau lub hli tag los no na cov kwv tij sawv daws, nyob rau peb teb chaws Xeev Khuam no kuj muaj ib khub niam txiv, kuj yog xeem Hmoob Thoj na, khub niam txiv no na, sib yuav tau 3 lub xyoo, muaj ib tug me nyuam. Tus poj niam yog ib tug neeg loj siab ntshua na cov kwv tij sawv daws. Ces tus txiv thiab ob niam txiv no kuj tau sib tuav tswv yim tso tus niam no tham hluas nraug na. Ces tham hluas nraug hauv Facebook, ces tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Suav no los mas. Tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Suav ces thaum no tham mus tham los lauj yog, yeej sib tham xov tooj pom ntsej muag na, ces yeej sib nyiam na, tus hluas nraug Hmoob Suav yeej nyiam ntag. Ces tus hluas nraug Hmoob Suav thiaj li tau los nyob rau lub hli tag los no na. Ces tau los los lauj ces hu xov tooj rau ces tus poj niam thiaj li tau mus nrog mus ua si na. Ces nkawd ob leeg kuj mus ua si ces thaum no tus txiv thiaj li tau coj kwv tij sawv daws lawv qab mus na, mus txhom tom Npab Phav no xav. Ces mus txhom tom Npab Phav ces thaum mus txhom tau lauj, ces lawv muab liam hais tias yog tus kwv tij Hmoob Suav no niam nyiag deev tus kwv tij Hmoob Thoj no tus poj niam no, nyiag tham tus poj niam. Kuv yuav tsis hais npe ob tug niam txiv no, khub niam txiv no rau sawv daws, tab sis kuv yuav tham piv txwv li no rau peb sawv daws kom nej cov kwv tij nyob rau tim ub nej ho xyuam xim xwb. Ces lawv kuj tau mus ntes tau tus kwv tij Hmoob Suav no nrog tus kwv tij Hmoob Thoj no tus poj niam nyob tim Npab Phav na. Ces thaum lawv muab iab liam li ntawd ces lawv kuj tau coj los hais nyob rau hauv kas cav tab uas nyob rau hauv qhab npab nyob rau hauv zej hauv zos na. Ces lawv kuj hais ces lawv kuj muab txiav txim, muab tus kwv tij Hmoob Suav no nplua poob yog 2000 dollar coj los kho na. Poob 2000 dollar coj los kho tus poj niam uas yog tus kwv tij Hmoob Thoj no tus poj niam thiab kho tus kwv tij Hmoob Thoj no. Ces qhov teeb meem no na cov kwv tij, tau kuv muab coj los tham. Kuv pom kiag nyob rau ntawm kuv lub qhov muag lawm li no, kuv thiaj li muab tham rau peb sawv daws cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab ntuj tim ub thiab sab tim no tib si, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov kwv tij nyob rau sab tim ub na. Nej cov thiaj tias nej nyiam nyiam los tham hluas nkauj thiab los yuav poj niam nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas no, los yog sab teb chaws Nyab Laj. Ua ntej nej yuav los los yog nej yuav los yuav los tham, nej yuav tsum tau nug hauv paus thiab nug ntsis, nug pab vav ntawm tus ntxhais ntawd kom cab ceeb nej mam li los, thiaj li yuav tsis txhaum na cov kwv tij sawv daws. Yog hais tias thaum nej tsis nug pab vav dab tsi li, nej pom hais tias ntxhais zoo nkauj lawm los yog tus poj niam ntawd zoo nkauj xwb ces nej los tham xwb ces thaum no lawv yuav muab nej cuab nej khi. Ces thaum nej mag rooj ntxiab zoo li no lawm no ces tej zaum kuv yuav pab tsis tau nej thiab na cov kwv tij sawv daws na. Ces yog li no los txog rau hnub no kuv muab tham coj los xaus li no xwb cov kwv tij sawv daws. Nco ntsoov hais tias nej cov kwv tij nyob rau sab tim ub, nej leej twg ho yuav los rau sab tim no los xaiv poj niam, los xaiv poj xaiv sev xaiv hluas nkauj no los nej ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, nej thiaj yuav tsis raug cuab raug khi, tsis raug xaiv raug lus, tsis raug plaub raug ntug na cov kwv tij nyob rau sab tim ub na.